керта и хьаьжчахь, хьоьгара пурба доцуш. Яъни, хьан дозанал чоьхьа а ваьлла, хьан хӀусаме а ваьлла, хьан керта а ваьлла, хьоьгара пурба доцуш. Лардан деза и, вежарий. Ай, бусулба нах, лардан дезаш ду и хьал. Стаг валахь, зуда ялахь а, лардан дезаш ду иза хьал. Муха лардан дезаш ду иза? АллахӀа хӀиттийна долу дозанаш тӀех ца волуш, ша керта воьдуш мохь тухуш вахар гӀиллакх ду иза. Иза хаза хир долу гӀиллакх ду иза, Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лардарца тӀехьехна долу. Муслима дийцина долчу риваятехь деана: «من اطلع في بيت قوم بغير إذنهم فقد حل لهم أن يفقأوا عينه». Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Муслима дийцинчу, Сахьихь Муслим чохь деана иза: вахана цхьа стаг нехан хӀусаме чоьхьа вели боху, цара делла пурба а доцуш, вахана церан хӀусаме чоьхьа ваьлча, хьанал хир дара цуьнан бӀаьрг баккхар аьлла пайхамара. Яъни тӀе а хӀоьттуш, бӀаьргаш баха бохуш омра деш вац иза, бӀаьрг баккха беза бохуш, зуламан тӀе хьоьхуш вац иза. Делахь, и ахь оьгӀаз вахана тоьхна баьккхича, чӀир хир яцара боху маьӀна ду. Оццул Далла гергахь къилахь хӀума ду-кх иза. Нехан хӀусаме, нехан баьрче чу вахар, нехан вас хала валар. Пурба а доцуш, тоьхна неӀ йоцуш, тоьхна мохь боцуш. Оцу хӀуманаш, лераме бусулба нах, дукха фитнаш эгийна шуна вайна юкъахь. Дуккха зуламаш дина шуна, дуккха а зенаш дина шуна оцу хӀумано. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа шен сивак хьокхуш Ӏаш вара. Юха шен коьртаха яхк хьокхуш пайхамар, Ӏалайхиссалам, мес шен шаръеш волуш, цхьа стаг ван а веана, цуьнан хӀусамех чоьхьа велира, пурба а ца доккхуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьртах хьокхуш йолу яхк хьалаьцна элира-кх цуьнга: «Хьо шена иштта пурба а доцуш чоьхьа ваьлча, хьо иштта тӀеӀоттавелча, ша шен яхк Ӏоьттина хьан бӀаьрг боккхур ма бара. И пурба хӀокху бӀаьрсана дина ма ду хьан. И пурба даккхар хьан бӀаьрсана, хьуна ган дезаш доцу нехан чуьра гӀалаташ, сакхташ хьо тӀе ца Ӏиттавале, цунна юкъадаьккхина ма ду и пурба», аьлла пайхамара. НеӀ тоха ца еза, мохь тоха ца беза. ГӀиллакх дац шуна, хьай лераме бусулба нах. ГӀиллакхе дац шуна нехан хӀусам чу пурба а доцуш чу вахар. Иштта Бухари чохь деана хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا دخل البصر فلا إذن». БӀаьрса чоьхьа даьллачул тӀаьхьа пурба дехар дац шуна. Яъни, хьо чоьхьа ваьлла ваьллачул тӀаьхьа чу ван меги алар дан а дац. Хьо чу вогӀуш ву-кх, хьо чу ван меги аьлла, пурба доьхур дац ахьа, хьуна чуьрниг гина даьллачул тӀаьхьа. ХӀунда? Хьалха хьайна гале деха дезаш ду пурба. «إذا دخل البصر فلا إذن». БӀаьрса чоьхьа даьллачул тӀаьхьа оцу хӀусаме керта, цул тӀаьхьа пурба дехар дан а дац. Пурба бӀаьрса чу кхачале деха дезаш ду. Лераме бусулба нах, тахана вай тергал ца деш, чот ца еш, вайна кегий хеташ хӀуманаш ду уьш. Адам сан гергара бара, уьш сан шичой бу я махчой бу уьш, я сан уллера гергара нах бу уьш, суна цаьрга чу ван пурба деха оьшуш дац. Со цу чу гӀур ву сайн айхьоза аьлла вай чу дахчий, АллахӀа, АллахӀ Дала вайга хоттур долуш ду шуна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул даздина хьан дуьйцуш хилчи, АллахӀа вайга хоттур ду шуна иза, хӀунда аьлча хьан хьайн йолуш йолу хӀусам дазо тоьхна хьуна. Хьайн хӀусамел хьо араваьлчи, нехан хӀусамашкахь урхалла дала дац хьуна. Лераме бусулба нах, иштта вайна тӀехь ду вай лардарар оцу хӀуманашка. Тахана вай нахе кхаьчнарг онда боккха бала бу шуна, вай ваьшна хууш долуш. Вай сий хӀора дийнахь лагӀлуш, лагӀлуш охьадовлуш ду, цхьа нах бовла, тхан Ӏадаташ бохуш, цхьа Ӏадат яц, цхьа а хӀума лардеш дац шуна вай наха. Дукха. Дукхах дерг Ӏадат массарна а хууш ду, Ӏадат хӀун ду а хаьа, гӀиллакх девзаш ду, лелош стаг воцуш лаьтташ ду шуна уьш. Вай гӀиллакхаш хаза ду шуна. Вай гӀиллакхехь там болуш ду шуна дуккха а вай лелош доцуш. ХӀоранна хаа а хууш, вай лелош доцуш. Царах цхьаъ дара шуна вай хӀинца дийцина пурба даккхар. Вай гӀиллакхаш юккъе догӀуш ма ду. Ва вай, хьенех, цӀахь вуй хьо аьлла, ков тохар, мохь тохар, неӀ тохар. Иза тахана тергал деш дац. Цунах вай гӀофал хилла, Ӏаддитина вай иза. Амма АллахӀ Дала хоттур долуш ду шуна. Къуръан чохь Дала боху де, хьан хазар, хьан гар, хьан дог, хӀора хӀумангара хоттур ду шуна. Цундела вай лардан деза шуна и дазо. Лераме бусулба нах, вай лардан деза вешан куьйга кӀелахь дерриг. Вай хьовса деза вешан куьйга кӀелахь долчу хӀуманна дола деш. «كلكم راع», пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла дера. Шу хӀора а Ӏу ву шуна аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀоранга а хоттур долуш ду шуна шен Ӏуьналлах лаьцна. Яъни цуьнан куьйга кӀелахь долчух лаьцна. Яъни АллахӀ Дала вай куьйга кӀелахь ма дина цхьадолу хӀуманаш. АллахӀ Дала вайн дарж делла вешан хӀусамнаношна тӀехь, вешан йижаршна тӀехь, вешан йоӀаршна тӀехь, вешан чохь долчу хӀусамехь. Хьайн хӀусамехь да хила везаш ву. «كلكم راع». ХӀора а шу Ӏуй ду, хӀора Ӏуне шен Ӏуьналлах лаьцна хоттур долуш ду АллахӀ Дала. Ма боккха болх бу, лераме бусулба нах. ХӀоранга а Дала хоттур долуш ду-кх. Тахана вай хӀусамнаной, вай ма дуьйцу, вай къомах хьакхалуш, вай маттах, вай мотт буьйцуш, вай кхеташ долчарах хьакхалуш дерг, вайна ма ду и зе. ХӀун зе ду иза? Вай ма бу и йоӀарий, вай къомах болу йоӀарий. Вай ма ду и зудбераш чуьра арадуьйлуш. Вай хӀусамнаной, вай йижарий, вай зудбераш, вай йоӀарий, вай наной ма бу уьш. Церан вай дола ца дина, хьенан дийр ду вай дола? Лераме бусулба стаг. Хьо раӀий ву хьуна. Хьо Ӏу ву хьуна АллахӀ Дала хӀоттийна. Хьоьга хоттур долуш ду хьуна хьан Ӏуьналлах лаьцна. Массо а хӀума, хӀора хӀума а Дала хоттур долуш ду хьуна. Хьан ненах, хьан йоӀах, хьан йишех, хьан хӀусамненах хьоьга хоттур ду хьуна АллахӀ Дала. Цаьргара доьжна долуш долу къа, даккхий къинош АллахӀ Дала дуьххьара хьоьга хоттур ду. Муха хоттур ду АллахӀ Дала? Ахьа, ша хьуна куьйгалла деллера царна тӀехь, ахьа дола дира церан. Хьо вара ша церан Ӏу вина. И Ӏудан, Ӏуналла дан къонах хила ма веза. Къонахий хила деза бусулба нах. Къонахий хила беза бусулба нах. Муха къонахий? Хьалха шен чохь, шен хӀусамна дола деш. АллахӀ Дала хьурмат чӀогӀа лардеш, вайн дазонаш ма хӀиттийна вешан доьзалш, вай сийнаш, вай цӀиш, вай лардайта. АллахӀ Дала вай насаб, вай тайпанаш, ша шу тайпанашка декъна-кх боху Дала, шуна вовшех довзийтархьама. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух гӀоле верг, шух сийлахь верг АллахӀна гергахь шех кхерар дукха дерг ву шуна. АллахӀах кхерар Дала де бохург дар, Цо ма де бохург Ӏаддитар ду-кх. Дала де бохург дар, Цо ма де бохург Ӏаддитар, и Делах кхерар ду. И хьан Дала де бохург чӀогӀа хьо деш мел ву, хьан дарж хьала мел долу, Цо де бохучуьнгахь АллахӀна гергахь сийлахь ву. Хьан дарж охьа мел долу, дерг хилахь цунах,